Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Kita mutasar jiddan tentang khobar. Khobar ada dua, khobar mufrad, khobar ghairu mufrad. Ghairu mufrad ada 4 ya. Jar majrur dharaf, mudah kah? Atau serupa jumlah. Ada khobar jumlah. Khobar jumlah ada dua, jumlah fi'liyah atau jumlah ismiyah. Wa Zaidun qama abuhu. Dan bermula si Zaid itu telah berdirilah oleh bapaknya si Zaid. Zaidun mubtada marfu' bil ibtida dan rafa'nya dhammah karena isim mufrad. Qama fi'il madhi mabni di atas fathah. Abu fa'il qama, fa'il marfu' dan rafa' waw, isim yang 5. Abu mudhaf hu mudhaf ilaih ya. Itu jumlah qama abu kita sebut, jumlah fi'il fa'il pada maha rafa' khabar. Jumlah fi'il fa'il khabar tangguh. Fi'il bersama fa'ilnya jadi khabar. Berarti hunya maf'ulun bih tangguh. Hanya tangguh habis satu. Qama abuhu Itu. mudhaf ilaih. Mudah pilih. Mudhaf abuhu mudhaf ilaih. Mudhaf abuhu dhamir muttasil mudhaf ilaih. Nah itu jumlah fi'il fa'il kita sebut pada maha rafa' karena khabar rafa', pada maha rafa' khabar. Jumlah fi'il fa'il Hadza misalun lil khabari idza kana jumlatan fi'liyatan. Hadza bermula ini Zaidun qama abuhu. Misalun lil khabari itu contoh bagi khabar idza kana apabila ada ianya khabar itu jumlatan fi'liyatan, jumlah fi'liyah. Contoh yang jadi khabar jumlah fi'il. Wa i'rabuhu bermula i'rabnya contoh itu Zaidun mubtadaun. Zaidun itu mubtada. Marfu'an bil dhammati, marfu' dengan dhammah yang zahir. Marfu'an bil dhammati dhahirati. Wa qama fi'lu madin, qama itu fi'il madhi. Wa abu fa'ilun marfu'an bil wawi, bermula abu itu fa'il yang marfu' dengan waw. Li'annahu karena sesungguhnya abu itu minal asma'il khamsati, dari isim-isim yang 5. Wa abu mudhafun, abu itu mudhaf. Wal ha'u mudhafun ilaih ya. Ha itu mudhaf ilaih mabniyun ala dhammi. Dibina ada atas dhammah fi mahalli jarin pada mahal jar. Mudhaf ilaih selalu jar. Wal jumlatu minal fi'li wal fa'ili fi mahalli raf'in khabarul mubtada'i. Bermula jumlah dari fi'il dan fa'il, qama dan abu. Bermula jumlah dari fi'il dan fa'il pada maha rafa' itu jadi khabar mubtada. Khobar jar marju contohnya Zaidun fid dari. Khobar daraf contohnya Zaidun indaka. Khobar fi'il fa'il contohnya Zaidun qama abu. Tinggal sekarang jumlah mubtada khobar jadi khobar. Jumlah mubtada khobar jadi khobar lagi. Jumlah mubtada dan khobarnya jadi khobar. Berarti mubtada ada dua nanti. Mubtada, ada khobar. Mubtada kedua bersama khobarnya digabung jadi khobar. Ini contohnya. Wa Zaidun jariyatuhu zahibatun. Bermula si Zaid itu, bermula jariyahnya si Zaid itu yang pergi. Jadi bermulanya 2 kali, mubtadanya 2 kali. Zaidun bermula si Zaid itu, jariyatuhu bermula jariyahnya si Zaid itu yang pergi. Zaidun mubtada, marfu' bil ibtida dan rafa' dhammah karena isim mufrad, udah mubtada. Kalau belum ada khabarnya tuh. Jariyatu mubtada lagi, mubtada kedua. Mubtada marfu' dan rafa' dhammah. Jariyatu mudhaf. Hu isim dhamir mabni di atas dhammah pada mahal jar mudhaf ilaih. Zahibatun khabar jariyatu. Khabar mubtada marfu' dan rafa' dhammah. Jadi zahibatun itu khabar jariyatu. Biar cocok dia jariyatu muannas, zahibatun muannas. Kan bisa? Kalau zahibatun langsung jadi khabar Zaidun nggak boleh. Mubtada dan khabar kan harus sama. Mubtada mudzakkar, khabar mudzakkar. Mubtada muannas, khabar muannas. Zahibatun muannas kan? Jariyatu muannas juga cocok dia kan? Jadi jariyatu mubtada, zahibatun khabar. Jumlah jariyatuhu zahibatun. Jumlah mubtada dan khabarnya tadi pada maha rafa' khabar Zaidun, khabar mubtada kan? Bermula si Zaid itu, bermula jariyahnya si Zaid itu yang pergi. Jariyah itu budak, budaknya si Zaid itu yang pergi. Hadza misalun lil khabari idza kana jumlatan ismiyatan. Bermula ini contoh tadi, itu contoh.
Ada misalnya ini adalah contoh lil khobari bagi khobar. Izakana bila ada ianya khobar itu jumlatan ismiyatan, jumlah ismiyah. Jadi jariyatuhu zahibatun namanya jumlah ismiyah. Terdiri dari mubtada dan khobar. Udah. Tinggal cara i'rabnya. Wa i'rabuhu bermula i'rabnya contoh itu zaidun mubtadaun. Zaidun itu mubtada, marfu'un, marfu'. Bil dhammatil dhahirah dengan dhammah yang dhahir karena isim mufrad. Udah dia mubtada belum ada khabarnya kah? Jariyatuhu mubtadaun sanen. Jariyatuhu itu mubtada yang kedua. Marfu'an bil dhammatil dhahirati, marfu' dengan dhammah yang dhahir juga karena isim mufrad juga. Jariyatu mudhafun. Nah, jariyatu mudhaf wal ha'u mudhafun ilaih. Ha jariyatuhu, ha mudhaf ilaih. Karena ha itu isim dhamir kan mabni. Mabniun ala dhammi, dibina atas dhammah. Fi mahalli jarin pada mahal jar. Kita sebut mahal jar karena mudhaf ilaih jar kan. Wa zahibatun khabarul mubtada isani. Nah, bermula zahibatun tadi itu khabar mubtada yang kedua, yaitu jariyatu. Marfu'un bil dhammatil dhahirati, marfu' dengan dhammah yang dhahir. Baru kita jumlahkan semua wal mubtada usani wa khabaruhu khabarul mubtada'il awali. Bermula mubtada yang kedua dan khabarnya wal mubtada usani bermula mubtada yang kedua wa khabaruhu dan khabarnya mubtada. Itu khabarul mubtada'il awal. Jadi khabar mubtada yang pertama. Warabitu bainahuma al-ha'u min jariyatihi. Bermula robit, bermula pengikat. Bainahuma antara keduanya dua mubtada. Bermula pengikat antara keduanya mubtada dan khabar. Itu al-ha'u ha yang ada di jariyatihi. Maknanya begini. Kalau khabar jumlah, baik jumlah fi'liyah atau jumlah ismiyah, di khabar itu mesti ada dhamir yang kembali ke mubtada. Contoh di atas, Zaidun qoma abuhu. Zaid itu berdirilah bapaknya si Zaid. Ada dhamir kah? Kembali ke Zaid kah? Begitu juga di sini. Bermula si Zaid itu jariyatuhu. Bermula jariyahnya si Zaid. Itu yang pergi kah? Selalu. Kalau khabar jumlah, baik jumlah fi'liyah atau jumlah ismiyah mesti ada robit. Mana robit? Pengikat. Antara khobar dan mubtada harus diikat oleh satu dhamir. Gampang kode. Paham gitu. Wallahu a'lam. Bermula Allah itu yang mengetahui. Cara menyebutkan yang teguh yang mu'al mubtada sani wa khabaru khabar mubtada, maksudnya yang itu kan. Jumlah mubtada kedua dan khobarnya pada maharafa jadi khobar mubtada pertama. Berarti khabar yang pertama itu yang mubtada yang kedua teguh. Dua-duanya langsung. Zaidun jariyatuhu zahibatun. Jumlah yang disebut jumlah kan lebih dari satu. Jariyatuhu bersama zahibatun jadi khobar Zaidun. Baru disebut khobar jumlah. Kalau jariyatu saja kan bukan jumlah, mufrad. Berarti tingku harus ada domirnya tingku. Ada, selalu ada. Di kitab pasti ada. Zaidun koma. Bermula si Zaid itu berdiri ianya si Zaid. Pasti ke si Zaid. Nah, dhamirnya mustatir kan? Nggak harus zahir. Berarti tingku kita tahu ada dua mubtada di situ. Ditengok mubtada yang pertama sama apa enggak yang di depannya kan? Walaupun nggak sama, kayak al-kalamu huwal lafdu. Maka bermula kalam itu huwa. Bermula dianya kalam itu lafad. Itu sama aja al-kalamu mubtada pertama. Huwa isim dhamir. Mabni di atas fathah pada maharafa mubtada kedua. Al-lafdu khabar huwa. Khabar mubtada kedua. Jumlah huwa lafdu. Jumlah mubtada dan khabar pada maharafa. Khabar kalamu khabar mubtada pertama. Pengikatnya apa? Huwa itu sendiri. Bermula kalam itu, dianya kalam. Itu kan ada kan? Yang pertanyaannya? Nggak ada pertanyaan. Tahu kita nanti. Tahu sendiri kalau ketemu. Pengalaman akan mengajarkan kita. Insyaallah. Lanjut lagi kita start ya. Udah aman? Satu lagi. Apa? Berarti tingku kalau ada kalam kayak gitu di awal kalimat di depannya ada domir-domir itu mubtada. Pada kedua. Sering gitu. Atau ada juga cara kedua, domir fasal, nggak usah diartiin. Jadi seolah-olah pemisah aja, dia nggak ada makna.
al kalamu huwal lafdu, bermula kalam itu lafad langsung. Jadi huwa nggak dimaknain. Kalau begitu cara memaknainya, kalamu mubtada, lafdu langsung khabarnya. Huwa hanya dhamir pemisah aja udah. Tapi kalau huwa juga kita maknai jadi mubtada lagi. Bermula kalam itu, bermula dianya kalam itu lafad, bla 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 kan. Gampang kan? Nah. Ustadz Abdurrahman huwa ustadzun fi madrasati Raudhatul Talibin. Nah, itu mubtadanya dua. Bermula Ustadz Abdurrahman itu huwa. Bermula dianya Ustadz Abdurrahman itu ustadzun, seorang ustadz fi madrasah Raudhatul Talibin kan? Di pesantren, di ma'had Raudhatul Talibin. Gampang buatnya. Ustadz Abdurrahman abuhu tabibun. Nah, itu mubtadanya dua. Bermula Ustadz Abdurrahman itu, bermula bapaknya beliau itu seorang dokter. Nah, kan? Ustadz Abdurrahman abuhu, penting ada dhamir kembali ke mubtada. Tabibun. Ya. Ustazah Kiki ummuha tabibatun. Ustazah Kiki itu bermula ibunya Ustazah Kiki itu seorang dokter. Ya, dokter perempuan. Nah, itu mubtadanya dua. Gampang lah. Itu mah kecil ya kan? Dah. Kecil banget. Dah aman. Babul awamilid dakhilati alal mubtada'i wal khabari. Hadza babul awamili. Bermula ini itu bab amel. Yang masuk ianya amel. Alal mubtada'i kepada mubtada wal khabari dan kepada khabar. Bermula ini itu bab amel-amel yang masuk ianya amel kepada mubtada dan khabar. Babu khabar. Mubtadanya mahdhuf takdirnya hadza. Khabar marfu dan rafa dhammah karena isim mufrad. Babu mudhaf al awamili mudhaf ilaih majrur dengan mudhaf tanda jar kasrah. Dia sigat muntahal jumu itu mafa'ila. Mestinya kan ghairu munsharif karena ada alif lam batal. Jadi babul awamili. Kalau nggak ada alif lam babu awamila. Yang itu. Nah, itu yang Ustaz belajar kemarin. Ini kita pasang dikit-dikit. Dakhilati naik kepada awamili. Naik kepada majrur tanda jar kasrah. Si mufrad lagi kah? Mufrad muannas tapi. Ala huruf jar. Mubtada'i majrur bi ala tanda jar kasrah karena isi mufrad lagi. Wa ra'ata khabari atah kepada mubtada'i, atah kepada majrur tanda jar kasrah. Si mufrad juga kah? Aman. Hadzal babu munakidun lil awamilid dakhilati alal mubtada'i wal khabari. Bermula ini yang mana? Ini bab. Nah, babu badal kepada hadana. Bermula ini apa? Ini bab. Itu munakidun atau munakadun. Itu dibuat lil awamilid dakhilati bagi amel-amel yang masuk alal mubtada'i kepada mubtada wal khabari dan khabar. Jadi depan ini ada beberapa amel yang khusus dia masuk kepada mubtada dan khabar. Artinya sebelum ada amel ini nanti ada mubtada ada khabar. Ada mubtada ada khabar. Datanglah amel ini, dia rusaklah mubtada. Dia rusak susunan mubtada. Zaidun imun. Mubtada dan khabar. Datang si kana, dirusak itu. Jadi kana Zaidun iman. Tadinya Zaidun imun, sekarang kana Zaidun iman. Dirusak oleh kana kan? Nah, ini kana namanya amel yang masuk kepada mubtada dan khabar. Karena dia merusak disebut amel nawasih nanti. Amel perusak. Pengganggu rumah tangga orang kan. Dia lagi aman-aman, Zaidun kaimun, jadi kaiman. Karena Zaidun iman. Atau inna Zaidun kaimun, inna Zaidan kaimun. Kan dirubah tuh. Nah, itu inna namanya amel perusak. Nah, nanti di depan. Itu gambaran dulu. Hadzal babu. Bermula ini bab itu munakadun, dibuat. Lil awamilid dakhilati untuk amel yang masuk ia kepada mubtada wal khabari dan kepada khabar. Begitu amel ini ketemu mubtada dan khabar, fatughayyiruhuma ghayyara yughayyiru. Ya benar nih. Fatughayyiruhuma maka merubah ianya amel akan keduanya mubtada dan khabar, dirubah. Fatughayyiruhuma maka merubah ianya amel akan keduanya mubtada dan khabar. Wa tansakhu hukmahuma sabika. Wa tansakhu dan menghapus ianya amel. Tansakhu menghapus ianya amel
hukmahuma, akan hukum keduanya. Mubtada dan khobar, as-sabika hukum yang terdahulu. Sabiku tuh Yang terdahulu. yang terdahulu. Tansahu, menghapus ianya mubtada ianya amel, hukmahuma akan hukum keduanya mubtada dan khobar, hukum yang terdahulu. Sebelumnya mubtada rafa, khobar rafa. Begitu ada kana zaidun qaiman. Satu tetap rafa, satu nasab. Atau inna zaidan qaimun. Tadinya zaidun jadi zaidan. Qaimun tetap lah. Nah, yang penting dia merubah, menghapus hukum sebelumnya, ada hukum baru. Walihada, karena ini dia merubah hukum. Tusamma bin nawasikhi, dinamakan akan ya amel dengan nawasih. Nawasih perusak. Mudah ini. Jadi ini bab amel-amel yang masuk kepada mubtada khobar. Ada 3 dia. Kana dan temannya, inna dan temannya, dhanna dan temannya nanti. Ini mulai dari 1 dulu. Wahia, dan dianya amel yang masuk kepada mubtada khobar. Itu kana wa akhawatuha. Kana dan saudara-saudaranya. Kana dan saudara-saudaranya. Dia punya saudara kah? Ada 13 saudaranya. Mana contohnya? Kana zaidun qaiman. Adalah si Zaid itu yang berdiri. Asalnya zaidun sebelum kana. Zaidun qaimun. Zaidun mubtada marfu' bil ibtida. Qaimun khabar. Marfu' dengan mubtada. Tanda rafa dhamma. Sekarang ada si kana. Dia merafa'kan isim, menasabkan khabar. Sebenarnya bukan merafa'kan isim. Kana itu merafa'kan mubtada. Kan dia masuk ke mubtada. Dia tetap merafa'kan mubtada, cuma mubtada berubah namanya jadi isim si kana. Kemudian dia menasabkan khobar mubtada. Tadinya khobar mubtada dinasabkan oleh si kana, berubah namanya jadi khobar kana. Paham kan? Sebelum ada kana zaidun mubtada, qaimun khobar zaidun. Begitu ada kana, zaidun berubah namanya jadi isim kana. Qaiman jadi khobar kana. Itu aja. Ya. Isim kana khobar kana nego. Ya, dulu mubtada dan khobar. Iya tuh. Apa beda maknanya zaidun qaimun sama kana zaidun qaiman? Kan gitu pertanyaannya. Zaidun qaimun, si Zaid berdiri. Kapan dia berdiri? Nggak jelas, nggak ada zamannya. Isim kan nggak ada zaman. Zaidun qaimun, si Zaid itu berdiri. Nggak ada zamannya. Si Zaid berdiri, nggak tahu ceritanya begitu. Tapi kalau kana, fi'il madhi dia. Jadi adalah dulu. Kana zaidun, dulu si Zaid itu berdiri. Sekarang mungkin lagi tidur. Nah, itu kana. Makna kana adalah dulu. Kan fi'il madhi? Ya. Gitu. Kana zaidun. Adalah si Zaid dulu. Tambah dulu. Wah. Itu yang berdiri. Dah. Wa inna wa akhawatuha. Inna wa akhawatuha. Antah kepada kana wa akhawatuha. Wahia dan dianya amel nasih lagi. Itu inna wa akhawatuha. Inna dan teman-temannya, saudaranya. Nah, contohnya inna zaidan qaimun. Sesungguhnya si Zaid itu yang berdiri. Asalnya zaidun qaimun tetap. Zaidun kok. Datanglah si inna menasabkan mubtada. Dia menasabkan mubtada. Mubtada tadinya rofa, dinasabkan oleh si inna. Karena ada si inna berubah namanya. Jadi isim si inna. Jadi inna menasabkan isim. Sebenarnya menasabkan mubtada. Mubtada berubah namanya jadi isim si inna. Merafa'kan khobar. Khabar mubtada qaimun. Qaimun tadi marfu' dengan zaidan. Dengan zaidun. Karena ada si inna, sekarang marfu' dengan si inna. Nah, jadi inna menasabkan isim, merafa'kan khobar. Apa beda maknanya zaidun qaimun dengan inna zaidan qaimun? Beda. Lebih kuat. Kalau zaidun qaimun biasa aja. Si Zaid kemana? Oh, si Zaid berdiri. Nah, misalkan orang yang bertanya itu ragu-ragu, baru tambah inna. Inna zaidan qaimun. Dia nggak percaya si Zaid berdiri kan? Kita bilang benar-benar si Zaid berdiri. Ya, inna. Ustaz Tasbih kemana? Pasar. Masih ragu dia, masa sih? Kayaknya tadi saya baru lihat lagi mandi. Inna Ustaz Tasbih ke pasar. Nah, itu juga inna. Untuk menguatkan, menghilangkan keraguan pendengar. Kan? Berarti inna artinya benar-benar tuh. Sungguh-sungguh benar-benar. Arti terserah, yang penting penguat. Gitu. Ada yang mengartikan sesungguhnya, ada yang mengartikan benar-benar kan?
sama aja. Betul-betul juga boleh. Betul-betul si Zaid itu berdiri kan boleh, ya kan? Kalau betul doang kan sekali. Ini betul-betul. India. Nah itu. Ini baru gambaran pertama. Nanti baru dihitung mana teman kana, mana teman inna kan? Ini gambaran tugasnya dulu. Wa dhanna wa akhawatuha, dan dhanna dan teman-temannya. Nah, jadi dhanna dan teman-temannya. Cuma dhanna tugasnya menasabkan mubtada khobar. Mubtada nasab, khobar nasab. Tapi ada tugas lain dia. Dhanna tugasnya merafakkan fa'il, menasabkan mubtada, menasabkan khobar. Nah, dhanna tugasnya merafakkan fa'il, menasabkan mubtada dan khobar. Di mana mubtada dan khobar disebut dua maf'ul untuk dhanna. Jadi dhanna itu harus ada fa'il, harus ada maf'ulnya dua. Dua maf'ul itu pada dasarnya mubtada dan khobar. Contoh dulu. Dhanantu Zaidan qa'iman. Aku mengira akan si Zaid akan yang berdiri. Asalnya Zaidun qa'imun. Zaidun qa'imun. Mubtada dan khobar. Sekarang ada si dhanna. Dhanna dia harus ada fa'ilnya terlebih dahulu. Cuma fa'ilnya di sini isim dhamir. Dhanna fi'il syok namanya, fi'il ragu merafakkan fa'il, menasabkan dua maf'ul. Itu dhamir mutasil. Fi'il syak, hai ragu, syak ragu. Aku mengira kan ragu. Itu dhamir mutasil, mabni di atas dhammah pada maharafa fa'il. Zaidan maf'ul pertama masuk, qa'iman maf'ul kedua masuk dan nasab fathah. Dhanantu tu kita ganti misalkan. Dhanna amrun Zaidan qa'iman boleh. Dhanna amrun mengira oleh si Umar akan si Zaid akan yang berdiri. Akan dua-duanya boleh. Di qa'iman kita kasih itu juga boleh. Karena pada dasarnya dia khobar kan. Kalau gampang itu kasih itu aja. Dhanantu Zaidan qa'iman. Aku mengira akan si Zaid itu yang berdiri. Lebih gampang kan? Pakai itu boleh. Berarti khobar juga tuh. Pada asalnya khobar. Sekarang nggak disebut khobar. Disebut maf'ul. Karena mansub. Nah. Baru tengku fa'il zona itu tengku bisa nggak nampak tuh. Boleh. Dhanna mengira ianya seseorang. Misalkan ada dhamir kembali ke belakang kan? Boleh. Kita takdir. Ahmad dhanna Zaidan qa'iman. Boleh. Bermula si Ahmad itu mengira ianya si Ahmad akan si Zaid akan yang berdiri. Karena kalau dhamir harus ada kembalinya. Kalau tu ya kita kembalinya kan? Tapi kalau dhamir huwa harus kembali ke belakang. Kita bikin kalimat tempat kembali dia. Bikin mubtada. Muhammadun dhanna. Bermula si Muhammad itu mengira ianya si Muhammad akan si Zaid akan yang berdiri. Gampang kan? Gampang banget. Insyaallah. Sangat gampang sekali. Dan nembus kota kami, Ustaz. Yang mana yang nggak nembus? Semuanya. Masa? Itu pelecehan namanya. Nggak ngerti ya Ustaz, nanti Ustaz bilang tuh. Apa yang nggak ngerti? Ketemu dhanna. Zaid itu Zaidannya apa ikrabnya? Maf'ul pertama. Mubtada ada. Enggak, kan asalnya Zaidun qa'imun mubtada. Ah. Zaidun mubtada, qa'imun khobar. Ada si dhanna. Nah, kalau ada si dhanna, yang tadinya mubtada jadi maf'ul pertama. Yang tadinya khobar jadi maf'ul kedua. Nah. Contoh al-masjidu kabirun. Masjid itu besar. Kita tambah dhanna. Dhanantul masjidah kabiran. Aku mengira akan masjid itu besar, ternyata kecil. Kan bisa aja. Pas kita masuk ke dalam kecil kan? Nah. Apa? Apa kan? Apaan? Jadi saat ikrab tuhnya gimana caranya? Caranya? Dhanna Ilsyaq atau Ustaz? fi'il syak. Merafakkan fa'il, menasabkan dua maf'ul. Tu dhamir, mabni di atas dhammah pada marafa' fa'il udah ada. Tinggal Zaidan maf'ul pertama, qa'iman maf'ul kedua. Udah. Langsungnya jadi itu. Ya, cuma maf'ulnya asalnya pasti mubtada dan khobar. Ketika kita buang dhanna bersama tu-nya, harus bisa jadi mubtada dan khobar. Kayak tadi, dhanantul masjidah kabiran. Kita buang dhanantu, al masjidu kabiran kan sah. Nah, itu. Misalnya mubtada khobar kalau masuk zon masuk maf'ul dari maf'ul. Tanda nasabnya terserah itu kan yang bukan. Tergantung kalimatnya. Tanda nasab fathah isim maf'ul. Kalau jamak taksir, ya fathah juga kan. Dhanantul muslimina najihina.
Nah, aku mengira akan semua orang Islam itu sukses. Asalnya al-muslimuna najihuna, kan boleh? Semua orang Islam itu sukses. Tambah dhanna, dhanantul muslimina najihina. Mansub dan nasab ya, jawab mudzakkar kan? Gampang. Apa yang susah? Zaidun abuka. Zaidun itu bapakmu kan gitu. Dhanantu Zaidan abaka. Kita robah kan? Tadinya rafa dengan waw, nasab dengan alif. Aku mengira akan si Zaid itu bapakmu, abaka. Nah, ya. Jar majrur juga boleh. Yang penting mubtada khobar. Zaidun fit dari. Zaidun fit. Si Zaid itu dalam rumah. Tambah dantu. Danantu Zaidan fit dari tetap. Aku mengira akan si Zaid itu di dalam rumah. Yang penting asalnya mubtada dan khobar. Bisa khobarnya mufrad, bisa khobarnya jar majrur, daraf, fi'il fa'il dan seterusnya. Kalau khobar duluan baru mubtada tunggu. Khobar duluan, boleh juga. Danantu qaiman Zaidan. Gitu. Enggak boleh. Nggak boleh. Makruh. Nah, tapi kalau Zaidun fit dari boleh. Zaidun fit dari, kita boleh. Fit dari Zaidun boleh. Danantu fit dari Zaidan, boleh. Aku mengira dalam rumah itu si Zaid ya. Boleh. Karena kan kalau jar majrur boleh dibalik. Gitu. Tapi kalau Zaidun kaimun kan nggak boleh kaimun Zaidun. Nah, Kalau jar boleh tunggu. Ih, nah itu. Nah, gampang banget ya. Masya Allah, asli gampang. Ya, kalau udah paham mubtada khobar mesti paham ini. Yang penting maf'ul dhanna asalnya mubtada khobar. Baik mubtadanya khobarnya jar majrur, khobarnya dharaf terserah. Zaidun amamal masjid. Si Zaid di depan masjid. Dhanantu Zaidan amamal masjid. Boleh. Aku mengira akan si Zaid itu di depan masjid. Kita balik pun boleh. Dhanantu amamal masjid Zaidan. Aku mengira di depan masjid itu si Zaid. Ternyata si Umar. Kan bisa kan? Itu sering kita gunakan. Salah. Nah itu. Gampang. Nggak mungkin kita nggak paham. Nah itu dia. Nah itu baru gambaran umum. Amel yang masuk kepada mubtada khobar ada 3. Kana dan teman-temannya, inna dan teman-temannya, dhanna dan teman-temannya. Tiga-tiganya disebut amel nawasih. Amel nawasih, perusak. Ya, pelakor ya. Amel pelakor. Tapi bukan pelakor. Perusak aja. Lanjut, ini bahas satu-satu. Fa amma kana wa akhwatuha fa innaha tarfa'ul ismal ladzi kana mubtada'an. Fa amma kana, maka adapun bermula si kana. Wa akhwatuha dan teman-temannya atau saudara-saudaranya. Itu fa innaha. Maka sesungguhnya si kana itu tarfa'ul isma. Rafa'kan ianya si kana akan isim. Rafa'kan ia akan isim. Isim alladzi, isim yang kana mubtada'an. Yang ada ianya isim itu mubtada. Dulu mubtada. Kana dan teman-temannya merafa'kan isim. Yang isim itu dulunya mubtada. Sekarang berubah namanya jadi isim si kana. Wa yusamma ba'da dukhuliha ismaha. Dinamakan akan dianya mubtada. Yusamma dhamir mustatir huwa kembali ke mubtada. Wa yusamma dinamakan akan dianya mubtada. Ba'da dukhuliha sesudah masuknya si kana ismaha akan isimnya si kana. Dulu namanya mubtada. Begitu ada si kana jadi isim si kana. Enggak, bukan mubtada lagi. Sebenarnya itu juga Ustadz Tasfin namanya. Ustadz Tasfin menikah punya anak, enggak disebut lagi Ustadz Tasfin. Disebut bapak anaknya. Punya anak kasih nama Muhammad. Itu bapak si Muhammad. Berubah namanya kan. Padahal kan sama. Ya. Tadi Ustadz Tasfin. Begitu punya anak enggak disebut Ustadz Tasfin lagi. Nama anaknya Muhammad. Bapak si Muhammad. Itu juga. Tadinya dia mubtada. Begitu ada si kana nggak disebut mubtada lagi, sebut isimnya si kana. Ya. Nah, itu lebih kurang gitu. Watan sibul khobara dan menasabkan ianya si kana akan khobar. Menasabkan khobar. Jadi khobar dia. Sebelum ada dia khobar mubtada. Benar kan? Nah. Wa huwa alladzi kana khobaran lil mubtada. Watan sibul khobara menasabkan ianya si kana akan khobar. Wahwa dan dianya khobar. Khobar itu alladzi. Itu alladzi itu sesuatu kana. Yang ada ianya alladzi itu khabar bagi mubtada.
Bahwa dan dianya khabar. Khabar si kana sekarang. Itu alladzi. Itu sesuatu yang ada ianya sesuatu itu khabar bagi mubtada. Dulunya khabar mubtada. Sekarang ada si kana jadi khabar si kana. Cuma bedanya kalau khabar mubtada marfu, kalau khabar si kana mansub. Gitu. Nah. Wa yusamma ba'da dukhuliha khabaraha. Dan dinamakan akan dianya khabar ba'da dukhuliha sesudah masuknya si kana, khabaraha akan khabarnya si kana. Dinamakan akan dianya si khabar sesudah masuknya si kana akan khabarnya kana. Jadilah khabar kana. Baru contoh. Nah, yang penting kana dan teman-temannya udah tahu khabarnya rafa, isimnya rafa, khabarnya nasab. Rafa akan isim, menasabkan khabar. Wahya dan bermula dianya. Dianya apa? Kembali ke kana wa akhawatuha. Dianya kana dan teman-temannya. Itu yang pertama kana, amsa, asbah dan seterusnya. Langsung beliau kasih contoh. Mana contoh kana? Nahu. Seperti wa kanallahu ghafurar rahima, dan adalah Allah itu ghafuran, maha pengampun, itu rahiman, maha penyayang. Kanallahu adalah Allah itu ghafuran, maha pengampun, rahiman itu maha penyayang. Asalnya Allahu ghafurun rahimun. Bermula Allah itu maha pengampun, itu maha penyayang. Khabarnya dua. Ya, Allahu tadinya mubtada, ghafurun khabarnya. Sekarang ada kana. Nah, kita sebutlah kana merafa'kan mubtada. Mubtada berubah namanya menjadi isim. Kana merafa'kan isim. Allahu isim kana. Isim marfu' tanda rafa' dhammah karena isim mufrad. Ghafuran khabar kana. Tadinya khabar Allahu kah? Sekarang ghafuran khabar kana. Khabar kana mansub. Kalau khabar mubtada marfu'. Khabar kana mansub tanda nasab fathah karena isim mufrad. Rahiman khabar kedua. Jadi boleh satu kana banyak khabar. Boleh satu mubtada banyak khabar. Paling banyak khabarnya berapa tuh? Tanpa batas. Tanpa batas. Ya. Sepanjang perjalanan. Wallahul ladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahimul malikul qudusus salamul mu'minul azizul jabbarul mutakabbir, ya kan? Sampai 99 khabar semua itu. Dianya Allah itu yang Rahman, itu yang Rahim, itu yang dan seterusnya kan. Nah, itu. Nah, tapi nanti kalau udah ngaji bab na'an, paham. Jadi khabar boleh. Jadi kita takdirkan mubtada lain juga boleh. Kalau udah paham bebas lah. Enggak ngaji juga boleh kan? Nah, itu. Apa pertanyaannya? Jadi enggak boleh rahimah kita naik kepada ghafuran. Kenapa? Ghafuran itu sifat Allah pada dasarnya. Allah Maha Pengampun kan? Masa kita naik kepada naat? Nah, jadi naat itu kepada zat. Bukan naik kepada sifat kan? Misalkan contoh lain, Zaidul akilul fadilu. Bermula si Zaid itu seorang yang berakal lagi yang lebih. Berakal itu sifat si Zaid, lebih juga sifat si Zaid. Jadi harus khabar itu. Zaidun fadilun akilun. Bermula si Zaid itu seorang yang berakal, itu seorang yang lebih. Nanti paham. Dah. I'rab dulu. Wa i'rabuhu, bermula i'rabnya contoh itu. Kana fi'lu madin naqisun. Bermula kana itu fi'il madi yang kurang. Kenapa disebut kurang? Karena begini. Biasa fi'il merafa'kan fa'il. Fi'il merafa'kan fa'il. Ada fi'il, ada fa'il udah cukup. Ini karena fi'il. Tapi dia nggak cukup ada marfu' doang, nggak cukup ada isim doang. Harus ada khobarnya. Nah, makanya disebut kurang. Bermula kana fi'lu madin naqisun itu fi'il madi yang kurang. Yarfa'ul isma merafa'kan ia akan isim, wa yansibul khabara menasabkan ia akan khabar. Walafdul jalalati ismuha, bermula lafaz jalalah. Kana Allahu. Bermula lafaz jalalah itu ismuha. Isimnya si kana. Marfu'un biha itu marfu' dengannya si kana. Wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu. Bermula tanda rafa'nya lafaz jalalah. Bermula tanda rafa'nya lafaz jalalah atau bermula tanda rafa'nya isim juga boleh. Itu dhammatu dhahiratu, dhammah yang zahir karena isim mufrad Allahu. Ghafuran khabaruha. Bermula ghafuran itu khabarnya kana. Mansubun biha itu mansub dengannya kana. Wa alamatu nasbihi al-fathatu dhahiratu. Bermula tanda nasabnya ghafuran itu fathah yang zahir. Wa rahiman khabarun ba'da khabarin. Bermula rahiman itu khabar sesudah khabar. Namanya khabar kedua.
Bermula rahiman itu khabar sesudah khabar. Mansubun bil fathati dhahirati, mansub dengan fathah yang dhahir. Ya. Wa summiyat hadhil af'alu nakisatan. Dinamakan akan ini fi'il akan yang kurang tadi. Karena fi'il nakis. Maka kenapa disebut fi'il nakis? Wa summiyat hadhil af'alu nakisatan. Dinamakan akan ini fi'il akan yang kurang. Fi'il kurang. Kenapa? Li annaha. Karena sesungguhnya ini fi'il. Ha kembali ke hadhil af'al. Karena sesungguhnya ini fi'il itu la taktafi, tidak cukup ia. La taktafi tidak cukup ia bil marfu'i dengan marfu' saja. Enggak cukup ada kana isimnya saja. Biasa fi'il, fa'il udah cukup. Kharaja Zaidun. Keluarlah si Zaid udah cukup. Ada fi'il, ada fa'il cukup kan? Kecuali fi'il muta'addi. Ada fi'il, fa'il maaf. Oh, kalau fi'il lazim, fi'il, fa'il udah cukup. Ini si kana nggak cukup ya, nggak cukup kasih isim, kasih marfu saja nggak cukup. Harus ada isim mansub. Di annaha karena sungguhnya ini fi'il itu la taktafi. Tidak cukup ya. Bil marfu'i dengan marfu. Bal yatimmu maknaha bal la yatimmu maknaha illa bil mansubi. Bahkan tidak sempurnalah oleh maknanya ini fi'il kecuali bil mansub. Kecuali harus ada mansub, yaitu harus ada khobarnya. Mansub di sini maknanya khobarnya. Bahkan tidak sempurna Tengku. Bahkan tidak sempurnalah oleh maknanya ini fi'il illa bil mansubi, kecuali harus ada mansubnya, harus ada khobarnya. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji wal ma'am. Enak nih ngaji panjang lah. Udah cukup, udah jangan panjang-panjang banget. Tidak ditutup Ustaz. Gimana? Ini tidak ditutup. Tutup. Ini tidak ditutup. Enggak ada tutup. Umi enggak kasih tutup. Terus saya kan ada kertas tuh. Yang tadi Tengku nahu wa kana Allah Tengku. Ya. Akan Allahu ghafuran rahiman. Lahu Tengku. Wa kana Allah atau Allahu Allah. isim. Bukan laha, bukan. Wa kana Allahu tafkhim ya. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Berarti Allahu Isim kana. isim kana aja Tengku. Marfu' dengan kana, tanda rafa' dhamma. Ghafuran khobar kana, mansub tanda rafa' fathah. Ustaz Fathia, ada pertanyaan? Tafadhal. Hal 'indaki su'alun? Tafadhal. Masya Allah. Sebentar lagi kita alim muhtasar jidan insya Allah. Sebentar lagi, nggak lama lagi. Memang sanggup nih Ustaz. Rajin-rajin muzakarah Ustazah, biar enggak ini. Ini jangan sampai enggak khatam. Ini kalau menurut Ustaz hatam enggak? Berapa halaman lagi? Terus banyak lah Ustaz. Berapa? 1, 2, Nggak ada separuh? 3, 4, 5. 5 Lebih? yang lagi Ustaz. Satu lembar. Setengah lebih 1 lembar. 5 lembar lagi Ustaz. Kalau rajin-rajin kita baca panjang-panjang. Waktu di berat.